Tibo macam ka lagu dari ko. Tolong Eka katek baliak dulu ciek lai. Unak bantuak nan sabanta baliak dulu ciek lai. Ko masalah dari ko bawah. Tolong Eka. Tibo macam ka lagu dari ko. Tarik ka kucai. Dingin. Selamat datang, dingin. Putiah sirojo, rambak kandai, urang kita lah dak punyo pametan, urang kita lah dak punyo pametan. Kalau paburak babawang kuda-kuda, bialah nian indak kito borongan, dak jadi nian baik ka diorongan. Dek kareno babisiak-bisiak, dak dapek apo nan dibueknyo, ayam jadi langkah babaliak, kiro lah disambuah lah muro. Sabanta. Dari sinan pulo jagakan di malam kini, sarato protokol ajo kawan dipapancak ka lalu tarik ka lagu dan eko, intan bajalan surang, antar bana ka kunci baliak dulu di malam kini, ko pasal dari sinan tarik dipapancak. Berikut dari sinan, dipapancak ka lagu dan eko, tapi Eka baliak dulu sapantun. Saketek pasan dulu untuak Eka. Kalau itu nan Eka sabuikan, ya. Mungkin di Sarimban batamu jo Eka tarakhir kali jo rumah. Sarakek Eka icak-icak sakik, ya. Ciluak sakik, ya. Apo pasan untuak Eka? Itu indak icak-icak sakik, itu nan sabana-bananyo. Alah rumik bacinto rumik, punyo dek nan barado di perantauan dari Pakanbaru. Jadi, ya, kami Benglo Serangkai Langit, Rajipun Benglo, rombongan perantau dari Pakanbaru, Kali Kojo, dari jauah rantau ka di jalan.